20 granulada com álcool e oi. Бұл фонарик сияқты, мына жерге отты жағып қояды, мысалы микрофон секілді көрінеді. Микрофон секілді көрінді дейсің бе? Иә. Бірақ бұл микрофон емес. Тағы мүмкін бір фильмдерден көрген шығарсың осындай затты. Жоқ, иә. Мына жерде жанатын зат. Жанатын. Фонарь. Дұрыс айтасың, дәл таптың, фонарь. Неге ұқсатасың? Қаттырақ айтты осын шығар. Жарық шығаратын деп ойлайсың, ә? Негізінде дұрыс айтып отырсың, жарық шығаруға арналған, иә? Мүмкін фильмдерде көрген шығарсың осындай заттарды. От салу үшін ба? От салу үшін деп ойлайсың, иә? Иә. Негізінде бірінші рет көріп тұрмын, ә? Жарық шығарады, негізінде бұл жарық шығаруға арналған. Не деп ойлайсың жарық шығарады? Фонарь бар. Дұрыс айтасың, фонарь. Дәл таптың. Суды ыстық қылатын ба? Суды ыстуға арналған дейсің, иә? Егер бұл жерге суды қай мына жерге құйсақ, иә? Суды мына жерге құямыз ба? Жоқ. Қай жерге құямыз суды? Су құюға арналған зат емес бұл. Фонарик. Фонарик деп ойлайсың, иә? Мхм. Дұрыс айтасың, фонарик бұл. Кімдерге арналған фонарик деп ойлайсың бұны? Ескі жылдары пещерада жүргендерге арналған. Арналған деп ойлайсың, иә? Негізінде сен дұрыс дәл таптың, бұл фонарик, бұл фонарик.